Halo selamat pagi Sobat Sehat semuanya, kembali lagi kita di dalam Prognosa, program ngobrol santai bersama Rumah Sakit Pantiwalio. Dan saat ini edisi hari Selasa 18 Januari 2022, saya Yon Setiadi akan menemani Sobat Sehat semuanya di dalam Prognosa di pagi hari ini. Dan saat pagi hari ini tema yang cukup menarik di saat situasi seperti musim hujan saat ini, cuaca kadang panas kadang dingin. Nah, ini sangat berdampak signifikan nih terhadap kesehatan anak jika anak dalam kondisi yang tidak fit. Nah, tema kita pada pagi hari ini adalah pertolongan pertama saat anak batuk pilek nih. Nah, untuk para orang tua nih, Bapak Ibu semua yang memiliki anak, saya mengundang Bapak Ibu untuk bisa bergabung saya dan dokter saat ini akan membahas tentang tema batuk pilek saat ini. Dan sudah hadir bersama saya Dr. Nur Agus Gunawinarto Wijata, spesialis anak yang biasa dipanggil Dr. Agus Wijata, spesialis anak. Selamat pagi dokter. Pagi Mas Yon. Gimana kabarnya dokter? Baik-baik, sehat-sehat. Sehat semuanya, dan kita berharap sobat sehat semuanya juga dalam keadaan sehat ya. Dan untuk saat pagi hari ini saya menginfokan untuk sobat sehat semuanya bahwa tidak perlu takut untuk berkunjung ke Rumah Sakit Pantiwalio, karena Rumah Sakit Pantiwalio adalah rumah sakit yang aman. Semua tenaga kesehatan sudah divaksin COVID-19 dosis yang ketiga dan semuanya telah melaksanakan protokol kesehatan yang sangat ketat. Dan tidak lupa kita menghimbau untuk sobat sehat semuanya untuk tetap melakukan protokol kesehatan ya, tetap memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauhi kerumunan dan mengurangi mobilitas, karena saat ini kita masih dalam masa pandemi COVID-19. Dan informasi penting nih untuk sobat sehat semuanya bahwa mulai tanggal 1 Desember 2021 kemarin kami Rumah Sakit Pantiwalio Surakarta sudah bekerja sama dengan BPJS Kesehatan dan menjadi pusat layanan kecelakaan kerja dan bekerja sama dengan BPJS Ketenagakerjaan. Ini adalah suatu informasi yang menggembirakan gitu ya. Jadi untuk sobat sehat semuanya yang bisa berkunjung ke Rumah Sakit Pantiwalio dapat memanfaatkan fasilitas BPJS Kesehatan dan BPJS Ketenagakerjaan begitu. Dan jangan lupa untuk mengunjungi di IGTV kami dan di channel YouTube kami. Di situ banyak sekali materi-materi edukasi yang sangat bermanfaat begitu untuk sahabat sehat semuanya. Dan kami mengundang sobat sehat semuanya di pagi hari ini khususnya untuk orang tua, Bapak Ibu yang memiliki anak nih, anak-anak. Yuk gabung bersama saya dan Dr. Agus nih mengirimkan komentar-komentar, pertanyaan-pertanyaan tentang batuk pilek pada anak, karena ini adalah suatu tantangan sendiri nih bagi orang tua kalau misalnya anaknya sedang dalam batuk pilek begitu ya dokter ya. Iya, betul. Baik dokter, berbicara tentang batuk pilek dok, ini adalah kondisi yang bagaimana sih dok di dalam kondisi tubuh itu dok? Iya, jadi hampir semua orang tua pasti sudah pernah mengalami ya, kalau ada anaknya mengalami batuk pilek. Ya, batuk pilek sendiri kan gejalanya kan semua tahu, pasti hidungnya berair, kemudian juga bisa hidungnya tersumbat, bisa kemudian batuk-batuk, ada yang berdahak, ada yang batuk kering, ada yang bahkan hanya radang tenggorokan. Nah, tetapi ini semua penyebabnya adalah bisa disebabkan karena infeksi, yang paling sering infeksi, kemudian juga bisa karena inflamasi atau peradangan. Atau juga bisa hanya karena alergi. Nah, jadi ada 3 penyebab ini yang paling sering dialami, yaitu infeksi, kemudian juga inflamasi. Inflamasi ini paling sering disebabkan karena makanan, minuman. Ya, seperti contoh minum es dari pagi sampai malam, makan coklat terus, selalu coklat, atau makanan yang terlalu bergaram. Jadi kebanyakan justru orang tua malah yang ditakutkan adalah makanan yang mengandung micin. Micin itu malah nggak apa-apa. Yang bermasalah itu adalah kadar garam yang tinggi. Jadi dalam suatu makanan ringan biasanya, atau kerupuk, atau chips, atau potato gitu, itu biasanya ya garamnya kadarnya tinggi sekali, sehingga terlalu asin. Nah, itu justru yang bisa mengakibatkan terjadinya radang tenggorokan salah satunya. Dan itu memicu terjadinya batuk, bahkan bisa sampai menjalar ke atas jadi pilek juga bisa. Itu yang peradangan.
Yang ketiga alergi ya. Kalau alergi ini musiman biasanya. Musim hujan seperti ini baru mulai muncul, wah hidungnya sering tersumbat, sering bersin-bersin ya, atau asmanya kambuh. Nah ini beda lagi, ini alergi. Begitu. Oke, Mas, ya. berarti untuk faktor cuaca sendiri itu lebih banyak timbul karena reaksi alergi begitu ya, Dok? Iya betul. Oke, baik dokter. Itu tadi adalah tanda-tanda penyebab dari batuk pilek. Nah, kalau kita sebagai orang dewasa ini paham nih dok, wah ini mungkin tanda-tanda batuk pilek nih. Nah, kalau kita punya anak kecil ya mungkin belum bisa berkomunikasi gitu ya dok ya. Itu gimana sih kita sebagai orang tua paham nih, wah anakku ini baru ada gejala batuk pilek nih. Iya, sebetulnya mudah. Kalau seperti bayi ya, kalau bayi kita bilang bayi itu di bawah 1 tahun lah ya, bayi. Nah kalau bayi itu paling gampang sekali, kalau dia sakit pasti rewel. Itu pertama. Kemudian minumnya atau makannya tidak mau atau berkurang. Nah kemudian ada suara nafas grog-grog yang bertambah dan mengganggu. Beda ya, kalau pada bayi wajar suara nafas grog-grog itu wajar. Kenapa? Karena memang saluran nafas kita ini kan tidak kering. Jadi saluran nafas kita itu ada pelumasnya. Jadi memang selalu akan dalam posisi yang basah, berpelumas. Nah, basahnya pada bayi ini bisa bikin suara grog-grog. Tetapi kalau tidak ada gangguan, artinya anaknya tetap aktif, kemudian tetap mau minum, dan tumbuh kembangnya juga baik, maka itu bukan suatu penyakit, itu hal yang wajar kalau pada bayi. Nah, kalau pada anak yang lebih besar, ini kalau batuk pilek pasti sudah ketahuan ya, bisa timbul demam, kemudian ya suara nafas yang mengganggu, grog-grog, anaknya lemes, makannya juga tidak mau, susah, kemudian keluar ingus bisa bermacam-macam warnanya ya, tapi nggak seperti pelangi. Jadi ingus itu warnanya biasanya paling cuman bening, kuning atau hijau ya, atau kadang bisa yang parah bisa timbul mimisan. Itu salah satunya. Oke, gejala dari batuk pilek untuk pada anak gitu ya dok ya. Pada anak, iya. Baik, ini para orang tua nih, apakah anak Anda sedang mengalami gejala-gejala yang tadi sudah disebutkan oleh Dokter Agus? Nih mari bisa kirim pertanyaan-pertanyaan lebih lanjut nih, gimana sih dok cara menangani anak saya yang sedang bergejala begini gitu ya dok iya, ya? Boleh. Bisa dikonsultasikan secara langsung di live IG saat pagi hari ini. Nanti Dokter Agus dengan senang hati akan menjawab pertanyaan dari Bapak Ibu semuanya. Baik dokter, tadi sudah disebutkan gejala-gejala. Nah, ketika gejala itu muncul, dok, pertolongan pertama pada anak itu apa yang harus dilakukan? Ya, ini. Jadi banyak orang tua yang konsultasi ke saya juga. Bilang, dok, anak saya batuk pilek nih. Obatnya apa? Nah, ini. Penting banget gitu ya, dok? Iya, jadi karena kita orang tua itu kebanyakan mencari jalan pintas. Obatnya apa? Padahal obat itu kan sebisa mungkin nanti diberikannya saat tubuh anak sendiri sudah tidak mampu. Jadi dalam artian begini, kita anak-anak itu kan mempunyai juga sistem kekebalan tubuh, ya, antibodi juga. Nah, antibodi ini tidak serta-merta mendadak ada, begitu tidak. Tetapi dengan adanya sebuah antigen, yang antigen ini benda asing. Jadi kalau kita misalnya terinfeksi batuk pilek. Nah, tubuh akan berusaha membentuk antibodi, sistem kekebalan tubuh untuk melawan ini. Nah, memang butuh proses, tidak bisa langsung saat ini juga pilek, langsung saat ini juga sembuh. Nah, ini yang nggak bisa. Jadi mesti anak-anak waktu batuk pilek, apa yang orang tua lakukan? Pertama, cari penyebabnya dulu, kenapa nih? Nah, kebiasaannya adalah pada anak-anak, pada umumnya itu pertama adalah tertular, ya. Yang kedua itu adalah karena tadi makanan minuman. Yang ketiga, apakah karena cuaca? Kemarin sepanjang musim kemarau tidak batuk, tidak ada apa-apa. Begitu masuk musim penghujan, wah kok bersinnya
5 kali atau apa. Oh ternyata juga ayahnya ada riwayat alergi. Nah ini Ketularan kemungkinan gitu ya. nih. Enggak, kemungkinan juga alergi riwayat nih alergi. anaknya begitu. Betul. Nah kalau semisal tertular jelas. Oh kemarin ada saudara, ada teman yang main ke rumah. Mereka bersama-sama bermain terus intens, yang satu sakit. Nah, aduh ini hampir-hampir bisa dipastikan tertular. Terus apa yang harus dilakukan? Pertama yaitu tadi cari penyebab. Kedua adalah istirahat. Jadi, ayo digiring tuh si kecil, ayo digiring, ayo istirahat yang cukup. Oke. Banyak minum. Boleh minum susu, boleh minum air putih, dan kalau tips dari saya adalah makanannya kalau sudah makan, makanannya lebih banyak yang mengandung kuah. Jangan dikasih gorengan. Ya. Kemudian stop snack-snack yang tidak netral. Contohnya dok? Contoh, coklat. Oke. Ya, snack yang terlalu asin, snack yang terlalu manis, snack yang terlalu dingin. Contoh misal ya itu es krim gitu. Itu di stop dulu karena nggak berfaedah, nggak ada faedahnya kan. Nah, jadi stop dulu, jangan dulu, karena bisa jadi sedang ada peradangan atau infeksi dari saluran nafas. Nah itu justru bisa memperparah ya, snack makanan seperti itu bisa memperparah. Itu yang kedua. Jadi banyak istirahat, kemudian hindarin makanan-makanan yang ekstrim. Bila perlu apa? Berikan semprot hidung bisa. Semprot hidung yang steril ya, yang beli di apotek, bisa datang ke apotek, bilang beli semprot hidung untuk anak, itu nanti pasti ada, mereknya banyak. Juga jangan lupa membersihkan ingus yang muncul. Jadi ingus itu jangan dibiar-biarin aja Mas Yon. Kadang beberapa orang tua ada ingusnya dibiar-biarin aja. Jadi sudah penuh, bayinya kesusahan atau anaknya kesusahan nafas, dia sampai nafasnya lewat mulut, dibiar-biarin aja. Nah saya takut dok membersihkannya. Aduh jangan dong. Kan sekarang kita tinggal ambil handphone, buka online shop, klik. Nah, namanya adalah nasal aspirator atau pembersih hidung, penyedot kotoran hidung. Nah itu ada, tinggal klik aja nanti bisa keluar, karena kan sekarang dunia ada di genggaman kita nih. Betul. Ya kan? Atau kalau mau pakai cara kuno adalah dengan misalnya kain bersih itu dipilin seperti sumbu begitu, nah dimasukkan ke hidung untuk membersihkan, itu bisa. Atau pakai tisu yang tidak gampang larut ya, itu untuk membersihkan hidungnya itu bisa. Nah kalau panas, yaitu suhunya berapa sih? Kalau panas 38 derajat Celcius ke atas, itu baru mulai diberikan obat penurun panas. Kalau seandainya belum 38 apa? Beri banyak minum. Nah kuncinya satu lagi, yaitu tadi istirahat. Anaknya harus disarankan istirahat. Dah, ayo dudukan saja. Nggak usah sepedaan dulu, nggak usah main sepak bola dulu. Nah, seperti itu kira-kira. Oke, berarti itu, intinya orang tua tuh sebenarnya nggak perlu panik dulu gitu ya dok? Iya, jangan panik dulu. Iya, jangan apa-apa, obat dulu gitu ya, jangan ya. Kan kadang kan kalau anak udah mulai rewel gitu, orang tua udah mulai panik dulu gitu ya, Iya. dok ya. Baik, itu tadi adalah pertolongan pertama untuk ketika seorang anak muncul tanda-tanda awal untuk batuk pilek gitu ya, Iya, dok ya. betul. Nah, kondisi yang seperti apa dok anak harus dibawa segera ke dokter nih dok? Nah, ya. Jadi kapan kita sih akan harus membawa anak ke dokter nih? Ada yang dulu pasien saya, dok ini sudah seminggu dok batuk pilek baru saya diperiksakan. Ini ada yang sudah 2 minggu, ada yang baru 1 hari, baru batuk pilek tadi pagi, ini langsung diperiksakan. Nah, sebetulnya yang tepat adalah bagaimana sih? Tangani dulu di rumah seperti tips yang tadi, kemudian bila dalam 2 atau 3 hari itu belum membaik, wah ini sepertinya tertular dan belum membaik atau ada kondisi yang memperburuk, contoh panasnya tinggi sekali, atau anaknya jadi sama sekali tidak mau makan sehingga tampak tanda-tanda dehidrasi. Nah ini baru segera dibawa.
baru segera dibawa, atau mengganggu sekali ini ingusnya sampai dia tidak bisa tidur, nah itu baru langsung segera dibawa. Tanda bahayanya apa sih kalau batuk pilek? Tanda bahayanya adalah kalau semisal terjadi batuk terus menerus sampai muntah-muntah, nah ini sudah mulai tanda bahaya. Atau demam tinggi yang katakan tinggi gimana? Itu di atas 39 derajat Celcius. 39 ya dok. Atau kalau tidak punya termometer, Bapak Ibu sekalian, gampang caranya adalah kalau yang selama ini banyak periksa ke saya gini, dok, anak saya demam tinggi dok, tapi yang demam hanya di kepala, tangan kakinya dingin, itu sebetulnya tanda panasnya tinggi sekali. Nah justru kalau anaknya mengalami gejala seperti itu, segera diperiksakan, karena bahaya. Tiba-tiba nanti malam panasnya tidak bisa keluar kan, semakin tinggi kejang. Kebanyakan datang posisinya kejang. Nah begitu. Jadi Bapak Ibu sekalian, sobat sekalian, justru berhati-hati kalau panasnya tinggi sekali, itu adalah kepalanya saja yang panas, tangan kakinya dingin. Ini adalah tanda kalau panasnya sedang tinggi-tingginya. Jadi jangan justru malah yang panas cuman kepala kok dok, yang lain nggak apa-apa. Waduh, malah keliru. Ini justru malah bahaya sekali. Justru bahaya ya. Justru bahaya sekali. Baik, Begitu. catatan penting nih bagi orang tua nih. Kalau nggak punya termometer itu tadi caranya Ya, Dokter seandainya Agus, tidak punya. Gitu ya. Ketika tangan dan kaki dingin tapi kepalanya justru itu adalah kondisi yang paling bahaya ya dok ya. Kondisi bahaya itu, kondisi kritis malahan. Oke, baik. Cukup menarik ya pembahasan kita di saat pagi hari ini, karena ini adalah sebuah tantangan untuk para orang tua, karena kan anak nggak bisa komunikasi secara aktif gitu ya dok ya. Iya. Kita jawab pertanyaan yang sudah masuk dulu ya dok ya. Iya, Sebelum kita melanjutkan pembicaraan kita di pagi hari ini dari Natalia Cecek. Dok, cara membedakan radang tenggorokan karena virus atau radang makanan, terus atau karena alergi. Nah, ini cara membedakan gimana dok? Iya. Antara virus, radang makanan, atau alergi. Tadi sepertinya sudah dijelaskan sedikit tadi dok. Iya betul. Jadi radang tenggorokan itu secara umum kita bisa pisahkan seperti tadi ya, infeksi, kemudian iritasi itu karena makanan bisa, atau karena alergi. Ya, kalau infeksi, ya pasti karena tertular. Jadi kalau misal, dok saya kemarin batuk pilek, tapi saya punya alergi, tapi terus saya nular, itu bukan alergi. Jadi kalau alergi tidak menular ke yang lain, ya, kecuali memang kebetulan ibunya alergi, anaknya juga mempunyai alergi yang sama, dan ini cuacanya juga sama. Jadi dua-dua timbul, tetapi bukan saling menularkan. Ya, bukan saling menularkan kalau alergi. Itu. Kemudian kalau iritasi ya pasti, wah anaknya enggak kemana-mana, enggak kontak dengan orang yang sakit. Kemarin habis minum es krim, hari ini kok tenggorokannya dia mengeluh sakit. Nah ini kemungkinan iritasi karena makanan. Ya di stop dulu pemberian es krimnya, banyak minum air yang jangan dingin juga, yang biasa makanan berkuah, kurangin gorengan dulu, ya, hindari yang terlalu asin, maka dia akan pulih, gitu. Kebanyakan orang enggak, wah sakit, ya sudah makan aja seperti biasa. Nah, ini jadi malah tambah sakit. Nah, kalau infeksi, ya pasti tertular nih. Jadi kemarin ada, jadi secara epidemiologinya sudah kelihatan. Oh itu ada saudaranya yang sakit kemarin deket-deket. Aduh ya sudah hampir bisa dipastikan ya kebanyakan karena infeksi tertular. Betul. Baik, itu tadi sudah dijawab dari Dokter Agus. Baik dokter, ada lagi pertanyaan yang sudah masuk dari Januar Arya. Anak yang sedang batuk pilek apakah boleh dibalur bawang merah di badan nih dok? Nah, biasanya ini dok, orang-orang tua zaman dulu itu dok. Iya betul. Ya ini adalah salah satu pengobatan tradisional yang sudah turun menurun ya. Saya sendiri dulu pernah mengalami ini. Jadi seperti dikerokin tapi pakai bawang merah ya. Intinya sih sebetulnya dari Ikatan Dokter Anak Indonesia itu sebetulnya tidak melarang itu juga. Cuman ya karena ada beberapa konsekuensi yang bisa timbul di situ, yaitu apa? Iritasi kulit pada anak,
Kemudian juga anaknya bisa trauma karena kadang kan digujer ya. Betul. Nah, itu sehingga kita juga tidak begitu menyarankan. Tidak disarankan lebih tepatnya. Maksudnya keuntungan dan kekurangannya itu keuntungannya tidak terlalu signifikan sekali. Maksudnya begitu. Kekurangannya banyak, yaitu apa tadi, anaknya bisa trauma, kemudian kulitnya bisa melepuh, karena ada beberapa pasien yang periksa ke saya habis kalau orang Jawa bilang diblonyoi ya, jadi diolesin semua dengan bawang merah itu kulitnya sampai melepuh pada anak-anak. Karena kan kita tahu anak-anak kulitnya tidak seperti kita dewasa, jadi kulitnya masih halus, masih tipis dan sangat mudah teriritasi. Jadi memang untuk penggunaan bawang merah ini kalau mau digunakan monggo boleh, tetapi memang tidak disarankan. Kalau artinya kalau bisa yang lain ya yang lain. Sama seperti kita kalau mengirim kabar pakai surat boleh nggak sekarang? Boleh. Boleh-boleh aja. Tapi kan efektif pakai WA atau pakai instant messenger yang lain. Nah seperti itu. Itu saja sih. Itu saja. Sudah terjawab begitu. ya tadi Mas Januar. Ini tadi Dok melanjutkan pertanyaan soal radang tadi nggih. Apakah bisa dilihat dari karakter becak di tenggorokannya ya Dok ya? Ya, kalau ini sudah lebih ke ranah medis. Lebih ke ranah medis ya, tapi tipsnya adalah kalau bercak itu bergerombol-gerombol. Jadi spot-spot seperti apa ya? Seperti kalau kita memercikkan cat di tembok. Set gitu tuh, spot itu secara teori adalah bakteri. Ya, gampangnya begitu. Tapi kalau itu seperti ledakan gitu, bes gitu. Seperti ledakan yang tidak harus berspot-spot tapi ada apa itu namanya? Ada pusatnya, senternya kemudian melebar semua ke anu. Nah, itu biasanya virus. Oke, ya, baik dokter. Gitu. Kalau sobat sehat semuanya nih, Bapak Ibu kesulitan gitu ya mendeteksi, lebih baik datang aja ke dokter Agus. Ya, gitu kalau ya, itu dokter? ranahnya medis sih membedakan itu. Kita kalau awam lebih baiknya begini adalah bedakan aja infeksi, iritasi atau alergi. Sudah gampang. Jadi batuk pileknya karena apa ini? Karena tertular, karena makanan minuman, atau memang karena alergi. Nah, mana? Pasti ketahuan karena kan kita sehari-hari dengan anak kita. Nah, jadi ketahuan kecuali memang diasuh. Nah, kalau diasuh, pengasuhnya kita harus tanya, tadi main kemana? Oh, tadi kumpul-kumpul dengan anak satu kampung. Terus pulang-pulang batuk pilek. Nah, itu apa tuh? Apa itu Mas Jon? Nah, infeksi, iritasi atau alergi? Bisa tertular ya? Ya pasti tertular. Hampir 80% lebih pasti, ya itu pasti tertular. Gitu kira-kira. Jadi untuk lebih jelasnya kalau misalnya pengen tahu ini anak kenapa, bisa langsung datang ke dokter Agus gitu ya Dok ya. Kalau seandainya ya diperlukan monggo boleh. Gitu. Baik, pertanyaan lagi. Anak saya batuk pilek Dok, diawali demam. Kalau untuk istirahat cukup susah karena anaknya aktif sekali. Kemarin untuk minum saya beri susu, tapi setelah itu malah pup lebih dari 4 kali sehari Dok. Nah gimana penanganannya ini Dok? Iya, jadi kalau batuk pilek disuruh disuruh istirahat anaknya susah sekali. Nah, inilah di sini kita sebagai orang tua mesti sabar pertama ya. Terus kemudian konsisten, artinya konsisten kita itu berusaha terus membujuk anaknya mensituasikan kondisi rumah sehingga anaknya mau tidak mau harus istirahat. Bukan tidur ya, istirahat. Jadi istirahat itu tidak harus tidur. Enggak bisa kan anak suruh tidur seharian kan juga enggak bisa. Istirahat artinya apa? Ayo jangan lompat-lompat di sini, kita kasih buku. Ayo kita bacakan cerita. Kita yang harus memang aktif ke anak karena bagaimanapun anak kan belum bisa mengontrol dirinya sendiri. TV kita matikan. Ya, semisal itu sehingga gelombang otak anak juga tidak terlalu meletup-letup. Jadi tenang untuk bisa anaknya supaya paling tidak duduk aja sini, duduk, yuk kita baca buku. Jangan duduk dikasih gawai atau dikasih gadget, dibukakan YouTube. Lebih meletup-letup itu sama dengan TV portable itu. Ya, jadi kira-kira seperti itu. Kemudian apa itu namanya, kalau sampai diare ya mungkin itu berarti tandanya
batuk pileknya sudah lebih advance, artinya sudah berkelanjutan, sehingga nalarnya adalah riak atau ingusnya sampai tertelan dan sampai menimbulkan diare, berarti sudah overload, banyak riaknya. Nah, kalau sudah seperti itu sebaiknya diperiksakan karena nantinya bisa timbul demam itu karena sudah mulai ada tanda-tanda infeksi kalau seperti ini. Sudahan, ya. Oke, baik dokter. Ini sepertinya cukup menarik sekali ya dok ya pembahasan kita pagi hari ini, walaupun cuman topik sepele batuk pilek gitu ya dok. Tapi ternyata banyak sekali orang tua yang menanyakan nih tentang kondisi anaknya nih dok. Ini anak saya yang kecil habis pilek aja dan agak anget, setelah 2 hari udah sembuh dan ini malah gantian kakaknya dok. Wah, ini sudah ada jawabannya nih. Iya, ini. Apa harus dibawa ke dokter untuk dilihat ada infeksi atau tidak karena dari adik nular ke kakak. Nah, iya, ya sudah tahu ya. Sudah tahu kan, berarti ada 3 tadi kan, cuma 3 kan? Betul. Ya, infeksi, iritasi, atau alergi. Sudah pasti tongkat estafetnya di ini. Sebetulnya kalau seperti ini dari adik nular ke kakak. Nah, berarti apa yang harus dilakukan? Karantina kakaknya. Pisahkan dulu. Supaya apa? Nanti jangan adiknya sembuh nular ke kakak. Kakaknya sembuh, adiknya kena lagi. Nah, ini kan namanya pingpong. Main-main bola pingpong di rumah itu. Jadi itu yang sering terjadi. Jadi adik nular ke kakak, nanti kakaknya sembuh, nular lagi ke adik. Habis itu adiknya sembuh lagi, kakaknya sembuh, nular ke ibunya. Nah, satu keluarga itu sepanjang tahun nggak beres-beres. Bagi yang sakit, kalau sudah bisa pakai masker, pakaikan masker. Ya, tapi kalau yang sakit nggak bisa pakai masker, ya harus dikarantina yang sakit. Atau seluruh keluarga pakai masker. Itu kira-kira. Agak susah nih dok, seperti kalau misalnya dipisahkan antara adik dan kakak gitu. Apalagi kalau misalnya anaknya kembar gitu ya dok ya. Wah ya itu dia. Wah ini ada yang curcol nih. Ya sebaiknya itu diajarkan memakai masker atau tidurnya di kamar yang terpisah. Biasanya karena waktu tidur kan seringannya mesti buka masker semua, nggak mungkin tidur pakai masker ya, kira-kira begitu. Baik, itu tadi pertanyaan tentang tular menular. Nah ini sepertinya ada pertanyaan tentang alergi dok. Dok, anak saya punya asma dan kalau kena pencetusnya seperti debu, udara dingin, makanan atau minuman manis atau kesedak pasti langsung batuk. Lalu selalu standby cetirizine, sirup dan anadril. Apakah saya akan selalu seperti itu dok? Iya, jadi gini, untuk alergi konsep yang lama adalah kita harus menghindari pencetus alergi. Padahal kan nggak mungkin nih. Seperti tadi, debu, cuaca dingin, kemudian apalagi angin dan kan nggak mungkin dihindari itu Mas Yon. Jadi konsep baru dari penanganan alergi itu adalah kita mesti memberikan paparan sedikit demi sedikit yang istilahnya adalah desensitisasi, menjadikan perlahan-lahan tidak sensitif. Jadi semisal contoh nih, saya ambil contoh yang gampang aja. Contoh semisal alergi udang. Saya alergi makan udang kalau 2 biji. Nah kalau begitu udangnya 1 biji aja, alergi enggak? Oh 1 biji masih alergi. Ya setengah. Setengah, oh sudah tidak alergi. Berarti dosis terkecil adalah setengah. Yang bisa dihandle oleh tubuhnya. Yang tidak menimbulkan alergi itu setengah. Nah setengah itu diberikan terus-menerus bertahap. Setelah semisal nih ya, yang mudahnya adalah semisal setelah setengah tahun, 6 bulan, setengah terus. Di bulan berikutnya dinaikkan 1, loh sudah tidak alergi. Sekarang dia bisa 1. Setelah 1,5 tahun lagi, tahun berikutnya dinaikkan jadi misalnya 1,5. Loh kok alergi? Berarti 1 tuh. Dosis terendah yang bisa dikompensasi itu 1. Nah, seperti itu kira-kira. Seperti tadi, debu, angin dan apa. Jadi kita pintar-pintar nih. Pinter-pinternya apa? Kalau dingin ya, kalau
minum air ya jangan terlalu dingin. Air itu kan, air dingin itu kan ada levelnya ya. Ya, betul. Ada air segar, air yang cold, chilled, freeze ya kalau bahasa Inggrisnya. Jadi yang segar, agak dingin, dingin sekali, atau kalau orang Jawa bilang anyep jekut ya gitu ya. Anyep jekut, dingin sekali kayak es itu. Nah, ya jangan yang dingin sekali, dinaikkan lagi. Nah, seperti itu. Atau debu lah, debu ini susah nih. Jadi gimana kalau debu? Ya jangan main ke lapangan yang berdebu kalau seandainya waktu di musim kemarau. Kalau di musim penghujan kan debunya tidak banyak nih. Nah, atau kalau memang pas mau nonton sepak bola sama anaknya kasih masker. Nah, kira-kira begitu. Jadi sebetulnya kalau alergi itu lebih tepatnya adalah anak itu bisa mensiasati gaya hidupnya. Tahu batasan ya gaya hidupnya bagaimana. Cuman masalahnya kebanyakan orang tua adalah kadang lepas kontrol. Wah dok, anak saya itu alergi coklat. Kemarin dikasih oleh misal tantenya coklat 1 batang dihabiskan semua. Anaknya senang dok, tapi malamnya kemudian terus sesak. Nah, asmanya kambuh. Nah, hal-hal seperti itu artinya apa? Keluarga yang ada di sekitarnya itu juga harus turut mendukung. Ibunya, orang tuanya sudah menjaga benar-benar, dirusak oleh tantenya, semisal begitu ya. Jadi itu sebuah contoh kenyataan yang memang sering terjadi. Itu gitu Mas Yan. Dan susah dikontrol ya dok. Ya. Kalau susah dikontrol seperti yang ditanyakan tadi, apakah selalu urusan minum obat? Ya jawabannya iya. Lah karena memang relievernya atau peleganya itu ya obatnya itu. Gitu. Jadi untuk bisa tidak ketergantungan obat, ya mesti kita pintar-pintar memanage gaya hidup anaknya. Gitu. Berarti sebenarnya alergi itu bisa dikontrol gitu ya dok ya. Jadi tapi tetap harus dikonsultasikan dulu dengan dokter gitu ya. Ya dikonsultasikan dulu boleh. Apa kalau belum pernah ketahuan ya. Tetapi kalau sudah ketahuan maka harus pintar-pintar untuk itu tadi mengontrol gaya hidupnya, mengontrol lingkungannya sehingga kita mensiasati gitu. Gitu. Oke, baik dokter. Ini pertanyaan yang masuk lagi dok. Anak saya sering radang. Apa kalau radang itu juga bisa efeknya ke batuk pilek ya dok ya? Dulu juga pernah sampai diare dan muntah. Terima kasih dokter. Ya, oke. Jadi pada anak yang sering radang itu harus dicari juga kenapa radangnya. Contoh yang paling mudah pada anak-anak itu karena anak-anak ini rata-rata di usia mulai 3-4 bulan sampai usia 3 tahun ini adalah fase oral. Fase oral itu apa? Dia akan lebih berfokus ke mulut. Apapun dimasukkan ke mulut, baik ya apa yang bisa. Makanya kalau kita kadang ke toko mainan, selalu ada mainan yang kecil-kecil itu pasti tidak ada, pasti di atas 3 tahun. Mainan kecil. Contoh yang paling gampang apa ya? Mainan Lego itu, yang kecil-kecil ya, yang bukan Lego yang besar ya. Lego yang kecil itu pasti di atas 3 tahun. Karena apa? Karena bisa ditelan oleh anak itu. Nah, itu yang sangat berbahaya. Nah, anak yang sering radang, radangnya apa sih? Artinya radang pasti yang dimaksudkan radang tenggorokan nih. Nah, itu pasti karena kebiasaan yang buruk. Yaitu apa? Ngemutin tangan, gigitin kuku, masukin mainan, dan orang tua tidak bisa mengontrol. Nah, kalau radang gitu bisa batuk pilek enggak? Iya, pasti jawabannya bisa. Karena kalau radang nih contohnya, radang itu kan ibarat luka ya. Kalau kita luka di tangan aja, pasti kan nanti akan basah. Nah, basahannya itu bisa menyebabkan batuk. Nah, kalau radangnya di hidung, ya bisa jadi pilek. Jadi memang kalau batuk pilek awalnya, kemudian lanjutannya jadi muntah dan diare, berarti ini sudah advance. Tidak hanya satu melibatkan daerah apa itu namanya tenggorokan saja, tetapi sudah sampai ke usus. Nah, kalau sudah seperti ini, nah itu memang harus sudah diperiksakan ke dokter. Oke, baik. Itu tadi penjelasan yang sangat detail. Begitu kira-kira. Oke, baik dokter. Kita lanjut untuk materinya dokter.
Berbicara tentang batuk pilek, Dok, Iya. karena kita sekarang dalam masa pandemi nih, Dok. Nah, kan gejalanya juga banyak yang batuk pilek. Nah, itu gimana sih, Dok, membedakan antara batuk pilek yang biasa dan batuk pilek karena COVID ini, Dok? Ya, jadi inilah uniknya dan berbahayanya COVID. Oke. Jadi COVID ini adalah virus flu, salah satu varian virus flu dari marganya corona, ya. Tipenya macam-macam nih, banyak. Gejalanya apa? Ya sama dengan flu, panas, batuk, pilek, meriang, sakit seluruh sendi-sendinya, nggak mau makan, nggak mau minum, ya semua itu adalah gejala virus, ya. Kita membedakan dengan COVID gimana? Tidak bisa. Kita nggak bisa membedakan. Yang jelas adalah ini penyakit infeksi. Infeksi tertular hanya bisa dibedakan dengan gimana? Dengan swab. Swab, oke. Tidak ada lain. Nah, itulah makanya sekarang yang terjadi fenomena gunung es. Jadi yang kelihatan di atas itu seolah-olah sedikit, padahal bawahnya besar sekali. Karena hampir-hampir mana ada yang mau anak-anaknya di swab, hampir tidak ada yang mau gitu. Sedangkan anak-anak ini kalau batuk pilek hampir-hampir diperiksa antibodinya, pasien saya ada beberapa itu diperiksa antibodinya IgG-nya, jadi imunoglobulin G-nya itu kebanyakan positif. Jadi artinya dia pernah kena. Sekarang sedang tidak aktif, tetapi dulu pernah kena kebanyakan kalau diperiksa antibodi. Begitu. Karena jadi anak-anak susah ya, Dok, ya, untuk pengecekan itu ya, Dok, ya. Ya seperti yang lalu ya Mas Yon ya. Waktu PPKM-nya ketat sekali ya, orang tuanya ketat semua. Anak-anak di rumah itu kumpul-kumpul semua malahan, bermain bersama. Karena memang naturnya anak-anak kan memang sosial, bermain. Nah, cuman itu repotnya kita. Waktu itu lingkungannya tidak memungkinkan. Misalnya rumahnya tanpa pagar, satu dengan yang lain gampang sekali. Nah, itu geografis juga tidak memungkinkan untuk karantina, sehingga membuat itu semua yang jadi PR kita sekalian, bahwa anak-anak ini jadi hospes perantara juga bisa, mereka juga kena dan menimbulkan sakit, dan bahkan ada yang kematian. Memang kematiannya tidak banyak, tetapi kan masa kita baru bertindak setelah kematian banyak, kan itu tidak mungkin. Nah, ini dia yang jadi perhatian orang tua, bahwa yang terpenting adalah usahakan anak-anak kita tidak tertular. Jadi ajarkan anak-anak sedini mungkin untuk prokes. Cuci tangan, kemudian batuk itu menutup dengan bahu atau dengan tisu. Itu, atau kalau terpaksa dengan tangan kemudian cuci tangan. Nah, dan satu lagi, kalau tahu sakit, mohon sobat sekalian, bapak ibu orang tua yang di rumah, kalau tahu anaknya sakit, jangan dikumpulkan teman-temannya atau dimasukkan sekolah, kasihan yang lain, karena kan kita tidak tahu itu yang mungkin dinamakan dosa. Mungkin itu yang dinamakan dosa. Kita tidak tahu kita berdosa. Karena kita tahu tapi ya tidak mau tahu lah, cari gampang aja. Nah, mungkin kira-kira seperti itu. Kita berusaha mencegah penularan dari keluarga kita dulu. Ya, itu pesan penting dari Dr. Agus tadi ya. Baik, Dokter. Untuk influenza sendiri, Dok, apakah ada vaksin, Dok, untuk bisa memproteksi anak-anak terhadap influenza gitu, Dok? Iya, jadi untuk ini kita kembali ke batuk pilek lagi. Jadi bahwa kalau untuk batuk pilek sendiri kan tadi ya ada infeksi, kemudian inflamasi, iritasi, kemudian alergi. Nah, untuk infeksi ada vaksinnya, yaitu vaksin influenza. Vaksin influenza ini diberikan mulai usia 6 bulan. 6 bulan sudah bisa diberikan karena vaksinnya efektif memang mulai 6 bulan. Sampai kapan, Dok? Sampai seumur hidup. Jadi sampai seumur hidup vaksin influenza ini bisa diberikan. Diulang setahun sekali. Ya, jadi tahun diberikan setiap tahun diberikan karena memang
untuk vaksin influenza sendiri itu ada 2 jenis di dunia ini, yaitu vaksin untuk belahan bumi bagian utara dan vaksin untuk belahan bumi bagian selatan. Kita yang di Jawa ikut belahan bumi bagian selatan atau Southern Hemisphere. Nah, itu diperbarui setahun sekali dari WHO. Memang, jadi memang mereka penelitian, kemudian tiap saat itu mereka penelitian terus dan memetakan keadaan dunia bahwa di sini yang paling sering ini, di sini paling sering ini. Nah, itulah yang dibikin vaksin terus update tiap tahun. Tiap tahun gitu ya, Dok tiap tahun. Baik nih, untuk para orang tua nih yang mungkin ingin sedikit memproteksi dari batuk pilek, tapi tidak bisa ini ya Dok, mencegah secara 100% gitu ya Dok ya? Jadi begini, konsep imunisasi itu adalah seperti kita punya payung. Payung di kala hujan. Jadi kita sudah dengan divaksin itu kita sudah punya payung, belum hujan nih. Saat hujan, payung ini bertugas mengantarkan kita dari sini ke sana, misal dari tujuan A ke tujuan B. Tapi bukan berarti kita berdansa di tengah hujan memakai payung itu. Kalau kita berdansa di tengah hujan memakai payung, apa yang jadi? Ya tetap basah, Mas Yon. Nah, jadi artinya payung ini adalah pertolongan kita, tetapi bukan perlindungan maksimal. Artinya dia mencegah kepala kita bagian tubuh yang penting di mau jagungan nih. Ya tahu bagian tubuh yang penting baju dan apa-apa tidak begitu basah. Karena hanya diantarkan dari tujuan A ke tujuan B misal ya. Nah, setelah sampai ya sudah selesai. Nah, sama seperti itu kalau sudah divaksin bukan berarti saya kebal, saya tidak pakai masker, kemudian saya kumpul dengan penderita yang orang yang sakit, saya akan tetap kebal. Enggak dong. Malah sakit dong. Itu berarti Anda berdansa memakai payung di tengah hujan. Ya tetap basah, ya? Tetap basah kan. Akhirnya ciprat-ciprat kemana-mana. Nah, apalagi kalau ada angin tuh, waduh kena beras ya. Nah, seperti itu. Jadi vaksin itu berfungsi untuk memang melindungi kita. Lebih tepatnya adalah mencegah keparahan. Jadi artinya mencegah atau mengurangi, sangat mengurangi resiko kematian dan keparahan. Jadi kalaupun sampai kita kena, kita tidak sampai parah atau sampai meninggal. Nah, itu lebih tepatnya vaksin. Itulah konsep dari vaksin ya Dok ya. Sebetulnya jadi untuk para orang tua jangan salah kaprah nih, kadang udah divaksin lah kok cek pilek gitu ya Dok ya. Itu adalah persepsi yang salah kaprah. Persepsi gitu ya, yang salah. Bukan berarti kita tidak melindungi ya. Kita tetap harus melindungi, tetapi kita juga tidak boleh jumawa. Kalau orang bilang ya jumawa, wah sudah enggak apa-apa, tenang aja. Enggak seperti itu konsepnya. Begitu. Jadi untuk bapak-bapak dan ibu-ibu ini yang pengen lebih memproteksi gitu untuk anaknya dengan vaksin influenza ini, kita ada kok di Rumah Sakit Panti Waluyo. Nanti untuk prosedurnya bagaimana, Bapak Ibu semuanya bisa mengkontak kami dulu melalui WA kami di 081567170776 atau melalui line telepon kami di 712077. Nanti di situ bisa ditanyakan untuk prosedur dan harganya berapa, nanti bagaimana cara pemesanannya, nanti bisa lewat WA kami atau di line telepon kami. Kita lanjutkan dulu ya Dok ya. Untuk terakhir nih Dok, untuk tips untuk para orang tua nih agar tidak panik nih Dok saat anak batuk pilek Dok, yang sering dialami para orang tua ini Dok. Iya, jadi di awal tadi saya juga sudah menyampaikan bahwa kalau anaknya batuk pilek, ketahui dulu penyebabnya, sobat sekalian. Jadi cari dulu penyebabnya. Penyebabnya apa nih? Infeksikah, yaitu tertular, iritasikah karena makanan, minuman atau kebiasaan buruk, yaitu tadi suka masukin tangan terus, gigitin kuku setiap saat. Nah, atau karena alergi. Ini yang paling mudah nih, 3 ini nih, yang paling sering juga. Nah, cari dulu karena itu, kenali dulu penyebabnya apa. Kalau karena tertular, berarti kan antibodi tubuh kan sudah mulai bekerja. Nah, apa yang diperlukan supaya antibodinya bekerja dengan baik, yaitu adalah istirahat yang cukup, banyak minum, ya susu boleh lebih baik atau air putih, makanan yang berkuah dan makanan yang bergizi. Jangan snack
angin isinya. Oke. Kerupuk, rambak, keripik, karak, chips dan lain-lain itu angin doang, nggak ada gizinya. Anda tidak akan bisa bergizi makan itu. Jadi yang bergizi yang diberikan. Kalau yang nggak bergizi ya nggak usah dong. Nah, anaknya minta itu dong. Nah, itulah fungsi kita orang tua untuk menegakkan dan memberitahu. Kalau masa anaknya minta peso kita beri peso, ya enggak kan? Yang itu nanti ngiris tangannya sendiri gimana coba? Nah, gitu. Kira-kira begitu. Jadi kan kita yang tahu yang benar, kita yang berikan yang baik untuk anak-anak. Itu kalau tertular, ya. Apabila 2 sampai 3 hari batuk pileknya belum reda, nah disitulah tugas kita nih, dokter dan tenaga medis untuk membantu. Bisa diperiksakan untuk kita cari penyebabnya, apakah perlu obat ataukah yang lain. Nah, kemudian kalau iritasi, ya penyebabnya juga apa nih iritasinya? Oh, suka gigitin tangan, ngemuti tangan. Ya mulai sekarang mulai tidak dikasih kerjaan terus supaya tidak lupa dia. Kasih lu menggambar terus, misalnya anak yang sudah besar ya, atau kalau yang masih kecil masih bayi kasih titer, gigitan bayi. Atau jangan-jangan dia ternyata masih lapar. Biasanya anak-anak kalau fase oralnya terlalu toksik, itu biasanya dia masih lapar atau gabut. Nggak ada kerjaan nih, sehingga didiemin sama orang tuanya, dia nggak ada kerjaan, ya dia diem sambil beginilah. Kan begitu. Nah, itu kira-kira begitu. Kalau karena alergi, nah sama. Penyebabnya apa? Atasi, hindari, dan tadi tahu pelan-pelan atur gaya hidupnya. Misal alergi makanan udang tadi, paparkan sedikit-sedikit dulu supaya alerginya tidak menjadi-jadi. Karena kalau kita menghindari itu justru alerginya menjadi-jadi nih. Gitu. Jadi kalau kita memaparkan sedikit-sedikit yang namanya desensitisasi, menjadikan perlahan-lahan tidak sensitif. Nah, itu nanti dia akan bisa hidup dengan tenang di masa sudah dewasanya, dia enak. Aku temennya makan udang ya, dia bisa makan tapi nggak banyak-banyak. Nah, kan gitu. Tapi tetap bisa makan. Kalau nggak bisa apa-apa. Waduh, setengah mati tuh. Kasihan nanti lama-lama ya, Dok. Iya, kasihan sekali. Baik, itu tadi tips untuk para orang tua nih yang saat anak-anak sedang batuk pilek nih. Yang pertama jangan panik dulu ya, Dok ya. Baik, ini satu aja, Dok. Tips yang mungkin sobat sehat, bapak-bapak, ibu-ibu tunggu nih, Dok. Kalau setelah kontrol dari dokter, ketika dokter memberikan resep obat nih, gimana sih, Dok, cara memberikan anak nih supaya anak minum obatnya nih, Dok? Iya, Mas Yon. Jadi kalau yang sering saya temukan itu cara yang paling sering dilakukan orang tua adalah gujer atau dipiting atau dikunci anaknya, dilakukan penguncian, itu teknik penguncian kemudian dipaksa. Ya, jangan ya. Jadi Bapak Ibu sekalian, karena itu dengan Anda memiting anak atau mengunci atau menggujer anak, maka itu akan menimbulkan trauma. Sekali anak dibegitukan, maka anak berikutnya kalau kira-kira mau minum obat itu pasti sudah ngacir, lari duluan kalau dia bisa lari. Betul. Nah, caranya gimana sih? Caranya adalah bisa memakai pipet. Memakai pipet, diteteskan pelan-pelan. Tidak perlu bilang itu obat ke anak. Kita ya jadi orang tua ya bijaksana. Jangan, ya apa-apa bloko gitu, nggak usah ya. Maksudnya bilang aja, ini vitamin buat pemulihan, enak sekali rasanya. Semisal, loh ini kan pahit sekali, Dok. Anda bisa memberikan sirup pemanis khusus untuk minum obat, ada. Oh, ada ya, Dok? Ada, cari aja ke apotek, bilang, sirup pemanis untuk minum obat anak, nanti ada dikasih. Ya, terus kemudian bisa memakai gula jagung. Gula jagung bisa, ada sasetan murah-murah. Ya, sekarang sudah murah sekali, bisa dicampurkan di situ. Nah, itu nggak masalah. Nah, seperti itu tuh. Tidak perlu memakai madu sebetulnya. Jangan memakai madu, hanya pakai itu, gula jagung atau sirup pemanis untuk minum obat. Nah, teknik pemberiannya bisa memakai pipet atau bisa memakai, saya ada bawa nih. Nih, alat seperti ini ya. Oh, ini kan alat suntik, Dok. Memang, ya. Jadi disedot di sini. Kalau saya nih, tips dari saya setelah disedot dari sini, ya kan?
Obatnya kan ada di sini. Nah, sirup pemanis itu warnanya macam-macam. Ada yang warnanya merah, stroberi, ada yang anggur, ada yang jeruk. Anaknya ditawarin, mau yang mana? Mau merah, sedotkan ke yang merah sisanya. Setelah itu, nih, permen baru. Dikasih ke anaknya, gitu. Dia sedot sendiri nih, kalau disedot kan ini pelan-pelan naik nih. Oke. Habis deh, selesai sudah habis, sudah mau tambah nanti lagi, cukup sekarang. Nah, seperti itu. Atau ada yang juga kalau Anda mau beli di online shop, kalau masih bayi kan nggak bisa nyedot sendiri ya. Di online shop itu, jadi kalau seperti ini kan lubangnya di tengah ya. Kalau yang online shop itu ada lubangnya di kanan dan di kiri, sehingga seperti ini. Jadi kalau ini kita berikan gini, kita keluarkan, maka dia nyemprotnya ke kanan dan ke kiri, ke pipi. Ya, tips lagi adalah kalau memberikan obat lewat seperti ini, kalau tidak disedot anaknya sendiri, kita lewat pipet atau kita yang memberikan, itu jangan langsung ke lidah. Jadi berikan mengalir di pipi samping, atau di gusinya, jangan di lidah, karena kalau di lidah pada beberapa anak, itu lidah itu kan peka ya Mas Yon ya. Jadi lidah itu kena pahit dikit gitu aja atau kena yang aneh dikit itu, kalau anak tidak biasa dia langsung akan refleksnya apa? Memuntahkannya gitu. Sehingga kenakan dulu di pipi ya atau di gusinya gitu. Makanya tadi ada alat yang lubangnya ke kanan dan ke kiri, karena waktu disemprotkan dia ke kanan dan ke kiri, ke pipi. Begitu kira-kira. Baik. Ya. Cukup. Semoga membantu. sangat membantu dok untuk para orang tua nih dok. Karena kan kalau kadang kita bingung sendiri dok. Jangan digujur, kasihan. Sudah ditunjukin botol obat itu udah lari sendiri, udah nangis sendiri. Itu pasti karena sudah pernah trauma. Kalau yang belum pernah trauma nggak mungkin dia seperti itu. Pasti akan lihat. Oh ya lihat. Ya ini masukkan ini di sini. Wah ini permen baru enak sekali ya dia. Pasti mau dia. Pasti mau. Ini perlu dicatat nih untuk, begitu, untuk para orang tua nih, untuk teknik yang diberikan Dokter Agus nih cukup menarik, nanti bisa dicoba nih untuk anak-anak yang gitu ya dok ya. Baik dokter, terima kasih sekali untuk pembahasan kita pagi hari ini, cukup menarik ya. Luar biasa, sangat membantu untuk kita dan sobat sehat semuanya tentang mengatasi batuk pilek, terutama pada anak-anak nih. Kami ucapkan terima kasih untuk sobat sehat semuanya yang sudah beratensi mengirimkan pertanyaan, komentar di kolom komentar di bawah ini. Mohon maaf sekali ada beberapa yang mungkin belum bisa dijawab tadi ya dok ya, karena keterbatasan waktu. Nanti untuk Bapak Ibu semua yang ingin berkonsultasi dengan Dokter Agus bisa langsung datang nih untuk ke Rumah Sakit Panti Waluyo. Tidak perlu takut, karena di Rumah Sakit Panti Waluyo ini aman gitu. Dan untuk jadwal prakteknya Dokter Agus nih setiap hari Senin sampai Jumat jam 8 sampai jam 2 siang. Dan di hari Sabtu jam 8 sampai jam 1 siang nih. Untuk Bapak Ibu yang bisanya sore ini, Dokter Agus ada praktek polisore setiap hari Senin, Rabu, dan Jumat jam setengah 7 malam sampai setengah 8 malam. Jadi jangan ragu-ragu untuk berkonsultasi dengan Dokter Agus, terutama nih untuk kesehatan anak gitu ya dok ya, sangat penting sekali. Dan untuk sobat sehat semuanya, jangan lupa mengunjungi di IGTV kami dan di channel YouTube kami di @rs_pantiwaluyo. Di situ banyak sekali edukasi-edukasi tentang kesehatan yang patut untuk Bapak Ibu sobat sehat semuanya disaksikan begitu ya. Dan untuk informasi seputar layanan di Rumah Sakit Panti Waluyo, kami juga membuka line WA kami di 08156717076. Di situ Bapak Ibu semuanya bisa berkonsultasi tentang layanan produk di Rumah Sakit Panti Waluyo, atau di line telepon kami ya di 0271712077. Kami siap melayani sobat sehat semuanya dengan sepenuh hati. Begitu. Baik, terima kasih untuk semuanya yang sudah menyaksikan di live IGTV kami. Selamat beraktivitas kembali gitu ya, tetap jaga kesehatan gitu ya dok ya, tetap melaksanakan protokol kesehatan karena kita masih dalam masa pandemi COVID-19. Saya dan Dokter Agus pamit, sampai jumpa di dalam prognosa berikutnya. Bye-bye.